Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsané mangkin mawali pacang kameriahang drama gong lawas. Indiké inucap dados bukti drama gong lawas kantun kukuh tur kasenengin olih krama ring Bali. Drama gong lawas pacang masolah ring tanggal 2 Juli ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Bali, Art Center Denpasar. Nyanggra masolah, samian pragina miwah penabuh ring paguyuban Drama Gong Lawas DGL ngamargiang gladi bersih ring Puri Gandapura Denpasar, sané taler kasaksiang langsung kurator PKB, Profesor I Wayan Dibia, Ketua Paguyuban DGL, Anak Agung Gedé Oka Aryana maosang, ring PKB warsané mangkin, pacang maktayang sesolahan mamurda Aji Ngrenggeng Maya antuk nedunang 22 pragina miwah 28 diri penabuh. Ida nyanggra becik, agengnyané gegiras kramané sané mawali madué arsa ngaksiang drama gong lawas ring panggung PKB. Titiang puniki saking paguyuban Drama Gong Lawas, marasa suksma pisan, ngatur suksmaning manah majeng ring panitia Pesta Kesenian Bali, kénten. Duaning ring galah kari mangkin, titiang malih kapaica galah jagi ngaturang ayah pentas, kénten. Niki tetujon titiang taler menjawab keinginan masyarakat wénten ring medsos-medsos punika, harapnya menginginkan titiang sareng sami ring Drama Gong Lawas mangda sida tampil malih. Duaning kantun makéh penggemar-penggemar drama gong. Napi malih kadi mangkin bermunculan drama gong-drama gong ring désa-désa, ring sajebag Bali, kénten. Titiang taler ngatur suksmaning manah majeng ring Pemda Bali, utamané panitia Pesta Kesenian Bali, ngicénin galah wénten parade drama gong. Iki wantah ruang setahun sekali kepada generasi muda yang disambut dengan antusias oleh masyarakat. Nika makawinan titiang ring Drama Gong Lawas menyambut baik pisan ring antusias masyarakat. Dumugi malarapan generasi muda sané mangkin wénten regenerasi, sehingga drama gong sané sampun merupakan seni budaya sané adiluhung puniki sida berkelanjutan, sida ajeg kapungkur wekas sapunika. Lianan punika, tim pembina Drama Gong Kota Denpasar, I Made Gede Karyasa maosang, drama gong nénten wantah dados hiburan, nanging taler jalaran nglestariang basa Bali, tata susila, miwah piteket sané katamiang majeng yowanané. Mudah-mudahan melalui langkah-langkah apa untuk mementaskan secara rutin drama gong ke depan, mungkin anak-anak kita bisa berbahasa Bali dan menekuni kesenian kita, sehingga drama gong bisa bangkit lagi seperti zaman dulu sebagai salah satu media bagi anak muda untuk belajar baik tentang etika, kemudian juga tentang bahasa. Profesor Dibia marasa seneng antuk sesolahan sané kabaktayang inucap, mawinan madaging tetuek sané becik tur anut adung sareng kahanané mangkin. Duaning asapunika, dané kantun ngicénin paweweh ring sesolahan inucap. Selaku pengamat dan selaku kurator Pesta Kesenian Bali, titiang sangat bergembira dengan lakon. Karena lakon drama gong itu cukup serius dan pesannya sangat penting. Mugi-mugi pementasan ring PKB puniki jagi mamargi sakadi sampun dilatih. Duaning kebiasaan penari-penari nika setelah sekian hari tidak ini, improvisasinya muncul sehingga apa yang dilatih mangkin niki kadang-kadang bergeser. Mugi-mugi nénten sekadi punika. Juliana, Bali TV.